Akehai ilitum kadokave ta chini la Dorsing Ronghang along. Neli damlo. Ke arnivang bang sarpimar atum kedam ke poisa nanglutdun o. Anke neli ta laso arni bang ke lapu neli bong pensi damlo, cycle pensi neliphan nangthap pon lang o. Ke anke neli pai tangdun. Anke hadak kachetong do-olo. Mane bang krepho ne dolo sarpimar adak. Anke bang aphan an nangpilaplo, anke neli bang chohanglo. Neliphan 50 vet nangpi. Basar la-an ke dovai atum ta chelongle lang bo ho. Mane pharo hini pharo thom dak ke nangpime bo pulo. Anuttin aphan jo si la-an an pi-et lote poi long-un-elo neta pusi alangli kaningje. Koloso aningkan lo? Aningkan bang 2017 lo. 2017. Tum keduk la-an lo. Non puan ta lapusi nelitum chodun bom chepangreng. Neli ke lam ta ningje un-edetlo. Chok, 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 neli. Ko-an ne nelitum la-an akesung ta, arleng kethe atum ta, election pulote nelitum la hem isi, neli somar bang kethom, nelitum achor isi, neli hem asor, pak pho, pak pho, nelitum election lo kejokdun ta, inut bak ta nangrap lok abang ave, ko-an ne nelitum keduk kis. Nangmun ben ason lila bongli kachetong. Kanghon la sengme along charnam ne chejulo. Kardom, kadokave aphan tame puthot neli lamarjan kimi along, anuttin aphan tame chorolo kurvangthulo nangkahumri apot. Non neli kedo arong abang ke Chandra Sing Kro arong. Lapu, center di, center Chandra Sing Kro arong. Lapu akehai Sanjoy Teron ahem si do. Pi apot ma pulo tangte ladak, inut abangphu. Arta, ko-an pone? Arta 30. 30. Oh. Acha. La-an dopo di? 30 ra chitim malom si dopo di? Iya. Lalo, lapu a-ik along ansi nangkahumrilo, pi apot ma pulo tangte nelitum non het jong Facebook kachetai along seme thekpon longpo. Alangli alamarjan di, hihek pen alangli a-video seme thekpon longpo nanglitum. Amek ave, hini nata amek ave, lapente alam ade kelun jumekpik, lapente nanglitum thekpon long pulo tangte nanglitum anuttin tame mekkri meklang nangbuji. Athe colony kesung nang alangli ke lapu-an talented di, kelun seme aning hangpik, kopi seme keso, alomso te keso kelong, alomso aphan mepo, pini medicine enponpo seme jo nangchipurdu asonsi thekpon longlo, lapente hem a-condition abang ta lapu-an me-o-e, non het jong labangso aningkan, laso aningkan si hem keron hem seme kelongpon pusi birta kelongpon. Ahem, hem man abang ke lapu nalo jo, non abang ke prilap asonlo. Kedo kethak tame kesiksak pen chengloklo. Sakuri kave pen chenglok hedi. Lasi alangli along an nangkahumrilo, lasi ilitum chingki chethanlo na. Kardom, lapu alangli, ilitum kachinghon nei, korte iklo, mate punulo, Sanjoy Teron. Alangli ase ta jumepik, lapente alang di amek, lapu checharche mate kave ke non pen alilo di, bihek pen lo di. Lalo, ko-an lone aduk kedoji, school lo charli abang ke, charlidunlo ma, ik? Dun thekthedetlo. Dun thekthedetlo di? Oh, ok pran ni dak mati la, mek kom chet amat. Charlidun checharchelo, mek ke. Chechar iklo. Chechar iklo di. Lasi ko-an aningkan pen lone di bihek pen lo, pirthe nanghache ra aphi ke checharchedet asonlo. Lo tame charlidun thekthe, school adun thekthe, jirpo jirpi ta avelo. Ko-an an ajak keding pen non pu-an tame chechakdun bom, chechak nang bom. Ningduk memelo, lapente ok apran ta meme, akeng ari, ilitum ason kali, pi apot ma pulo tangte soiling lap tiktik ta ho, mane soiling pulo tangte kekang di, keng sebe kang, kang-u tiktiklo tho dam thekthe, lapuson non neli vanglo, theklonglo, bed alongsi, bed rest lo di, kesanglo, medicine chobom pensi di, lasi lahai lo, ning hundukpik, lasi aphrangsi, jo, poho, isi pen alangli aphan seme arju ingtung. To, kardom de ho. Oi, ta kardom. To, ante ingni tha. Tangte ik la epai abang ke kopi keklem pen tong nanglitum aphan tame nangkelanalo? Hala bojar arni ni ason ke han jorpo. Anke la bojar arni ali ason ke mane ha mane hem hajira dunpo, ajatpo jo. Anke hajira ta kelong nai ta 200. Anke la 100 bak hem nangkhorotpo. Anke yo la pot la nalo mane. Anke la han chojordun ajat han jor ke mane arni pen aling mati. Ahut pen ke Nangnedet ahut ta do, ma nang musi sitame pharo hini, pharo thom jo. Anke phokep ke bhara chodetpo. Anke tempo bang, tempo penang mati. Bhara chodetpo, anke sang pen neli ta la pharo hini angbong lo, kethak nang, piyaj, sarson, jangthu, kadokave ingti menthu jo. Son dolo. Anke la hem ta ini ke do thai ave mati nelitum ke. Non la hem ta sorkar pen nang-eron pusi longlok la ta. Ibaha son lo. Mane ko tang lo kelong chit lo ne. Anke la le longle asonte nelitum do thai avelo. Jo lapu ya lo. Ante hem ke komat ma lo do ke ante? Hem kedo ke neli pai dolo, neli po dolo. Anke neli bong dolo, la bang ke neli bong lo. La-an vet lo. Oh, ante hem ke la na ajat ke pai anchot lo di? Oh, pai anchot lo. Ante non ke nang kasiksa ke kopilo ik? Neli ke ho, mane jotmo pen lo mati. Amatsi ko-an lo ne, mane kedo kekosto bang jirpi jirpo juidun ahut ta juidun thekthe. Mane ke la program punoi pini ni tame bang dun hur ta dun thekthe. Hem pen lok lok pi mane kachiri dun dun lo. Bang dun hur pute ma. Ke la ning chorung unpo, ning chokhang ipong ke dun thekthedet. Jo lason he. Ke ko-an lo ne ning kedo. Anke la bojar hat bat tame bang bojar dunpo da komat bojar dun nang ho ajat charni charni po. Anke nephan ne arni pon bang avelo, thekthe pu chin-et lo mati. Ke jirpi jirpo ta avelo, ke hem pen lok lok pi ining aduk chipi dun chot chot lo. Lapen te non nang kopi akeso lo kelong chethanji ma? Non abang ke neli ke la da pu paralyze pu jat ha. La ri ke artho ke bong thor lote ingni ne mane ingni ver lote akwar jap thun e mane kabor-i. Jo, pon jat mane ke artho vung lap. Anke la iri ke katimi folom mata katimi folom e bang bethe me ha. Iphone atimi lap lo. Jo, pon jat. Ikeng anta kanglap lason. Oh, di? Kanglap lo. Non kanglir ke jo. Oh. Lang masi jun longle pu ya. Lang jun lote pista bon chek po. Anke kekang lo jo. Pon jat. Kalang di. Ante nangphan komat ne arleng kethe nangkerap ason dolo ma? Oh, major arleng kethe ta nangrap bang avelang. Non ha neli jotmo pen akeso lo mati di. Non pini arni. An neli mane ningkan thomkep nangpleng tanglo. Major arleng kethe ta neliphan nangkerap avepin lang, 1 toka ta avepin lang. Oh. Ante komat ne arleng kethe along adung an patepek dunlo ma? Oh, patebok dunlo la. Akehai ilitum kadokave ta chini la Dorsing Ronghang along. Neli damlo. Ke arni vang bang satmar atum kedam ke poisa nangludun o. Anke neli ta laso arni bang ke lapu neli bong pensi neli damlo, cycle pensi neliphan nangthap pon lang o. To ke. Anke neli pai dangdun. Anke hadak kachetong dolo. Mane bang krepho ne dolo satmar adak. Anke bang aphan ani pilap lo, anke neli bang chohang lo. Neliphan ne phokep vet nangpi. Basar la-an ke dovai um ta chelongle lang bo ho, mane pharo hini pharo thom dak ke nangpi me bo pulo. Anuttin aphan jo si la-an an pi-et lote poi long-un-elo ne ta pusi alangli kaningje. Dorsing alangli tong kaningje veklo ma la? Oh, kalang lo. Lapen te alangli si phokep atangka si nangpilok lo he. Phokep nangpilok lo. Inut arleng kethe set ta he. Oh. Labang ining dukpik alam lo. Amat neli ta laso pen kedamde pinlo mane la. Election aphrang lo nelitum dam non hopta lote. Koloso aningkan lo? Aningkan abang 2017 lo. 2017 di? Oh, hula suhut. Oh. Phokep lo hedi nangpi? Oh, phokep vet. Oh. Lalo. Sitame lalo neli ahin pen abang ke, kepuji abang ke. Ajan not isi chelang michit di, dovai muni aphan an ke chelon chit an ke pinangji pusi neli kematha. Ai, kom nai ta pharo pho ba. Kalang, kalang. Ma suri si bak nangpidun me mati. Phokep lo di nangpi ke? Alangli inut arpu kedotang abang ke. Lalo ajakong do ajan do. Oh. Phokep kipi ke mate pharo suri isi, suri hini, suri pho kipi ke kenahok ave alangli ke. Ave tema. Lapen te, nang ke ik ante voter ID lahai dolap di? Oh, voter ID dolap lo. Oh. Mane election ke aningkan vang jokdun nanglo. Jokdun nanglo di. Sitame jokdun era aphi ta inut arleng kethe anta nangcherap, nangchetudun abang ave di. Ave. Ante rat atum mane, komat ne abangphu dolo ma nangcherapdun? Kalau mane la. Kaprek, kaprek, oh, kaprek. Ave. Avelang di. Ante nang non keme si kar-ilo kali ma kalang? Kalang, ho. Lalo. Lapente ning dukpik alam lo. Anuttin ta chinilo ke di yo. Phokep alo atangka si alangliphan pi pajirlo. 2017 pu aningkan lo mudi, karjulong pen anta ining duk ining oi meme lo. Athe inut arleng kethe pulo tangte chelon chit atangka kepi nang, pi pajir nangji di. Athe ilitum ke arleng kethe atum aphan si kepahai vek atum lo mati di. Arleng kethe atum non election thur pulo tangte ilitum along vangpo. Vote kehang pen chenglok. Ilitum ta vote pilo mati. Di vote henlo anam keso nai lapente ekdom ardi do nai. Ilitum la-an chepadu pen vote pipo, nani inglong pen sunpo. Vote kepidam dam. So ali ke ilitum kechelong nangji abang ke lalo kesung ahut. Ilitum arleng kethe along dam pulo tangte. Kerap chohang dam pulo tangte. Alanglitum ke nangrap vek nang. Sitame ilitum non thekpon longlo arleng kethe atum along dampo quarter along. Dampo nangpanghong nangredet. E apor ave penap vang hoi. Mate penapdik vang hoi. Mate phone le chokol ta api abang nangdengpo, e sir ke pini apor ave pupo. Lapuson si nangpathi pensi arni padambom. Pu abang ke keso abang ke ho. Chevoi jui thong. Chevoi era phisi ang ke vang. O ning duklo. Ho. Suri pho, suri kep nangpiji. Jo lason pina. A generation abang si ning dukpik. Keduk atum keduk arelo, keplang atum keplang arelo. Lasi ning dukpik. Kopi sitame ilitum anuttin tame cherap nang. Lapente non hejong alangliphan, alangli abong vetlo, abong veklo. Arlo soso, alang laso so si video semar pisi a-ik aphan upload pilo, a video alam arjan di. Alang a-ik arjan si upload pilo. Lapente labangso ke-upload pen kecherap abang ta dolo, suri isi akehai. Kachinghon nai Thomas Teron, alang ke kaimata kaprek kaprek aphan ta rappik. Nahon hetta karjulonglo Thomas Teron bo mane limang kevang hulo are. Bujalo he? Ba, bujalo. Rappiklo Thomas Teron ta, lapente kaprek dotulang. Suri thom, la suri thom ra pharo pho ta mane rap tho, amatsi alanglitum aphone pen atangka abang ta avedet tho. Koson nong avedet ne bai labang chinine he, neli abang non pingkhat ponlo, bank damik tha, hadak pen lason son nanglitum chini dampo, komatsi ke-en ma, komatsi en-e ma, lasi puthot nanglitum humri dam tha, bujalo he. Lasi lalo, lapente isi alam, chongthui chongkai nangne, athe alanglitum keduk o mati di lasi lo. Pi pajir anuttin tame cherap nang, non neli abang ke donation sitame hangpi nang. Akai mata ili neli abang langrai de. Kavedet ilitum ne dokok ahut abang ne hanghe, bonsitame kavedet atum along abang neli ta kave ahut abang ke donation sitame hanglo. Puthot donation hangpilo nang. Alangliphan kachinghon pen ilitum di anuttin tame pharo isi phokep pen chirung nang. Puthot lahai tangka ilitum alangliphan sitame pi pajirlo nang. Hospital sitame pon nang, kopi keso ma, lahai sitame chelang pame nang. Athe non mat ke alangli ke hospital dam kedamlo di. Kona hospital lo? Loringthepi, ha Bokolia, ha Domka, dam. Diphu damlo ma? Diphu komane akhelo Guwahati, Guwahati mesen damde la. Hospital damlo ma? Damde la. Mesen hospital damde lang di? La. Oh, doctor pilo pu ke, keso meji pu ta nangpu ma? Lason lo, me ke me vek lahai dovai chodam en noi. Oh. Mepo chokpo pong ke. Lahai cho se ke mane jonpo. Ekdom labang bang atengpo. Keng, area keng jon lapo. Ante mo la dovai lam en ateng ke ako kai padak thak lepo. Oh, kalang di. Chok, chok, lasi ilitum di, hospital keme, doctor keme along pon pensi, mane paklang pame nangpo. Athe keduk ta keduk, kecharli ta ave, kethekthe pen chenglok, bang atum ta, doctor atum ta nangthandun pame melo. Ako hala karju kedun avek atum ta arjudun thekthelo, kopi keso ma, kopi kecho pen, kopi kese pensi kemeji ma di lahai lo. Si ilitum anuttin tame cherap nang. Athe ilitum ke Karbi atum ke keduk atum si ke-ong. Keplang atum abang ke mena tovar si damremlo, keplang ejan si chelang chotlo, keduk atum abang ke paphitpik. Karbi Anglong along ke keduk atum si ke-ong, keduk di. Lapen di Karbi atum ke nahok ta pini dunde mati, business anat tame klemdunpo, alomso aphan klemdun chotpo, kether ra, kephere. Mate Karbi atum ke kether, kangton, ke ekdom ason son amuk tamuk, bang kechingthur lote, kepap, keber dunji, do lasonsi ke-ong mati. Lasi anuttin tame ilitum kachinghon pen lapu ik aphan cherap lonang. Lapen te a-ik isi alam. A-ik ke amek ave. Puvoiphit tame a-ik aning non ta oso ateng lang. Kejui kelang lahai aning dokpik, aning sampik. Non tame chingki chethan ahut nek hing ason do, athe aning ke-oi, oipo, pi aphan lo mane non abang ke lason lo, aning oi thekthedetlo. Oi reji ta kopi ale lo. Kalima ik? Kalang. Lasi aning a-ik, a-ik aning abang ke oi, oi thekthedetlo. Ajan dan kopai lo pusi alangli chematha rong lo. Lapen di isi abang ke a-ik lun kelun abang aning dokpik mate aning sampik di. Ajat alun ta lun thek ma ik? Ek bar dui bar charli nai, lalo te thek thek. Lo, lapen di isi ning tuk meme alam abang ke lalo. A-ik ke achor dolo. Achor dolo. Voiphit semi kopai langno, di kopai langno pen alangli achor labangso pirthe pen chi-o-et lo. Kopuson pen song kechi-o lo laso apirthe pen, labangso pirthe pen? La keso lo, mane la, ap la do mati la, oso pathethe pupu do mati. Chok. Laso lo, long long ke la, pahot lo, ke langroi bethe pini choi pe ri chechok dam amat, ke tong tong set amat, ke soda. Ke doctor hem ponlo, ke dawai pachuret amat ke bat phit aniyom le jo. Amatsi ke itu ikang amat pula ben amat chevoi-ik juilo. Nangmun ben ason lila bongli kachetong. Kanghon la sengme along charnam ni chejulong. Choklo. Dak nu manon ta? Oh, singjam po da. Oh, singjam po di. Singjam po do. Lalo, chok choro lo, alangli asi sami jumikpik. Lapen te neli along labangso lamarjan along nangchepadukdun mate nangkejapon mate lapuson son do pu birta nangkepali lapu alangli. Kardom aphrangsi. Kardom, neli Charni Rongpipi. Charni Rongpipi di. Nangli konat asor miyong te? Neli dak Chandra Sing Kro arong. Chandra Sing Kro arong di. Ning aklong pen choro parpiklo. Alangli ajoine si nelitum ladak sami vanglong pen chingki chethan longlo. Lasi choro lo. Alangli det le keso ta kalilo. Lapu apai le pudang pu chethan nang pulote apai tame ahut pen achethe chepeng pet tiktik thong. Labang te isi phere meme akeso lo. Lapen te lapu asopo, lapu akibi abang le chethan nang met puta asopo aphan abang ta nelitum jongsi hang pulo tangte alang ke arjulongle anu ingthongpik. Di? Lasi la-an akesung jo. Hem isi si akesung kelong.